سيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюн ваъза сивак тартмакъны гьакъындан ва сивакдан бирче, къардашлар, намазгъа тартмакъда да ва намаз жувунагъанда тартмакъны да савабыны гьакъындан, иншааллагь. Сивак деп айтагъан зат, сиз билесиз, къардашлар, арак деп айтагъан терекни тамуру. Гьали биревге де яшыртгъын тюгюл, гьали любой адамда бар бу. Уьстюндеги шо кожасын тайдыргъан заманда ичи шёпкеге айланып къала шо. Оьзю бек дарман зат, къардашлар. Шону гьакъындан Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «السواك مطهرة للفم». Сивак деп айтагъан зат авузну тазалайгъан зат. «ومرضاة للرب», и Аллагьны да рази этеген зат. Авузну да тазалай ва Аллагьны да рази эте. Ону учун, къардашлар, гьали адам билмей, оьзюню авзундан ийис гелеген, гелмейгенин билмей. Неге билмей? Неге тюгюл эсе, адам оьз-оьзюнден тоюп къала. Шо оьзюню ийисинден, оьзю авзундан, авузда, танавда къыйын экенге, гьар заман оьз-оьзюню ийисинден тоя адам. Ону учун оьзю адам билсе де, билмесе де, гьар намазгъа болсун, гьар намаз жувунагъанда болсун, къардашлар, яда юхлап турсун, шо сивакны тартмагъа сюннет, къардашлар. «ومجدعة للبصر» деп де бар, къардашлар, Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны: сивак тартса, гёзлери иттилиги де болажакъ дей. Арив гёреген иттилиги болажакъ дей. Де бар, къардашлар. Ону учун гьали бизин заманда дармангъа акъча бере, акъча бере, акъча бере туруп, къардашлар, биз дарман булан яшайгъан болуп къалабыз биз. Амма Пайхаммар гьадислери, эртен намаз болсун, сувукъ, салкъын сув болсун, сивак болсун, башгъа гёзлерине сюрме чалагъан болсун, бу барысын да юрютсе, къардашлар, инсанны къаркъарасы докторгъа гьажатлы болмай оьте, иншааллагь. Дагъы да айта Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам: «تسوكوا فإن السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, къардашлар, сиз сивакланыгъыз гьар заман, сивагыгъыз болсун дей. Гертиден де сивак, къардашлар, авузну тазалайгъан затдыр, Аллагьны рази этеген затдыр. «ما جاءني جبريل إلا وأوصاني بالسواك». Гьар заман геле эди дей магъа Жабраил малайик, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, мен сагъа васият этемен, сиваклан тур. Сен сивак тарт. Сивак тарт деп айта эди, эсиме геле эди, гьали дагъы гелеген заманда Жабраил малайик, Аллагь сени умматынга сивак тартма борч этди деп айтып къояжакъ деп эсиме геле эди. Шонча да сиваклан тур, сиваксыз турма, сиваклан тур деп къарыш къыла эди Жабраил, алайгьиссалату вассалам, бизин Пайхаммаргъа. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, Жабраил малайик магъа онча хайырын айтды дей, онча пайдасын айтды дей шо сивакны. Эгер къыйын болагъанны билмейм, къыйын бола деп къоркъмаймысан, оьзюмге борч этер эдим деп айтгъан мени умматыма шо сивак тартманы. Ону учун, къардашлар, сивак тартмакъ бек уллу сыйлы зат. Оьзю къаркъарагъа да сыйлы. Ва биз этеген ибадатны да аривлейген зат, къардашлар, сивак деп айтагъан зат. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, магъа буюрулду деп айта сивакны гьакъындан. Гьатта мен къоркъдум дей, магъа вагьйу тюшюп къалажакъ деп Къурандан, бу намазны къыл, жуманы къыл, борч масъала, жума, намаз, ораза, шону йимик бирдагъы аят тюшюп къалар деп эсиме геле эди шо затны гьакъындан. Сивакны гьакъындан вагьйу тюшюп къалар деп эсиме геле эди Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эгер умматыма мен къыйын болмагъан эди буса, мен олагъа буюрар эдим деп айта сивак тартманы гьар намазны алдында. Дагъы да бар Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, шу кюйде айтгъан гьадиси, онда айта, гьар намаз жувунмакъны алдында. Намаз жувунгъанчагъа сивак тартып, сонг намаз жувунма урунасан. Шо меселе, къардашлар, намаз къылгъанчагъа сивак тартып, сонг намазгъа уруна, къардашлар. Ону учун инсан авзундан алгьам охуй, авзундан Къуран аятлар охуй. Пайхаммар гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны, аятлар охугъанчагъа авзугъузну тазалагъыз дей. Таза авзундан охумакъ учун Къуранны сивак тартыгъыз деп айтгъан Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Сивак деп айтагъан зат, къардашлар, оьзю шо лап да Пайхаммар сюннет этгени, Жабраил малайик айтгъаны шо аракъ терек. Аракъ терек деп айтаман, бархат биле ону, шу тамур шу, муна гёрюнг, бу ерлери зат, щётка болуп къала. Нече башын тайдырса, гьали тюрлю-тюрлю затлардан сатылагъан болгъан, къардашлар. Тутагъан къайдасы, уьч бармакъ геле муна булай. Тутагъан къайдасы. Сегиз этип тартасыз, онг якъгъа, уьстден. Сегиз этип. Булай уьстге бир, тюпге эки, и бу якъгъа, и бу якъгъа. Сегиз. Муна шулай, тиш шулай тартылма тарыкъ. Онг якъдан башлана бир, булай этип, сюннет къайдасы оьзю. Тилин этмеге сюннет, танглавун этмек сюннет, къардашлар. Бары да шу тюрлю-тюрлю микробланы авзундан, къардашлар, тайдыртагъан сюннет затлардан, къардашлар, бу сивак деп айтагъан зат. Сивак деп айтагъан унутулуп къала, гьар заман тутуп айланмайсан. Ону учун да яхшы бола, ал межитге гьар заман бирден кёп геле адам, бир ерге салып къойсагъыз, межитде болсун, уьюгюзде болсун, машинигизде болсун. Ону учун сивак, къардашым, зат болмай. Сивакны кёплюгю болмай, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам, токъташгъан гьадислеринден: «ركعتان بالسواك أفضل من 70 ركعة بغير سواك». Эки ракаат, сен сивак тартып къылгъан эки ракаатынг, сивак тартмайлы 70 ракаатдан артыкъдыр. Къара, сивак, зат, аз заман шону тартдынг, 70 керен артыкъ, къардашлар, сиваксыз этген 70 намаздан. Ону учун сивак деп айтагъан зат бек гючлю затлардандыр, инсангъа савлукъ береген ва намазларын аривлейген затдыр, къардашлар, сивак деп айтагъан зат. Сивакны, къардашлар, именно шу болмаса, масала, унутулуп къала. Оьзюм айтаман, сивакны оьзюм унутуп гелип къалдым, эсиме геле, гёрсетежекмен оьзюмнюки деп, уьйде унутуп гелип къалдым онда. Ону учун унутулуп къалагъан зат бар. Унутулса, къардашлар, сивакны бармакъдан саналмай. Бармакъ тишлерин ышса, сивак савап болмай. Сивак савап бола, къардашлар, къырагъан зат. Масала, гёлегинг алып, гёлегинг ышсанг да, шо да сивак, къардашлар. Шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан сивак, тек хайыры, микробланы тайдыртагъан зат, бу зат тайдырта. Бу адам гёлеги тайдырмай, любой къырагъан зат, къардашлар, шону юрютсе, шогъар, къардашлар, савап бола, шу Пайхаммар гьадис айтгъан, шонча савап бола. Алай сизде бармыса, зубной щёткалар бар, булай чыгъып гирип къалагъан мунча зат бар. Аллагь кёп тартылды шо. Щётка эсе де башгъа тюгюл. Шо къырагъан любой зат, къардашлар, сюннет. Масала, бар бизин адамлар, уллулар, масала, тишлери уже ёкъ, булай салагъан тишлер. Салагъан тишлер. Шолар да сивак тартыламы десе, шолар да сивак тартыла. Башгъа тюгюл. Неге тюгюл, сени тишлеринг бар, авзунг бар, тилинг бар. Бир зат да болмаса да, Пайхаммар айтгъан, сивак тарт деп айтып. Тишлеринг бармыса, ёкъмуса деген зат гелмей, къардашлар. Онда инсан авзунда бир зат, бир тиш де ёкъмуса да, сивакны тартмагъа сюннет, къардашлар. Ибну Аббас айта, Пайхаммарны зукъариси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммарны гьадисин айта, Пайхаммар айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «لأن أصلي ركعتين بسواك أحب إلي من أن أصلي 70 ركعة بغير سواك». Магъа деп айтгъан бу, Ибну Аббас айта, Абдуллагь, эки ракаат сивакдан къылынгъан эки ракаат магъа артыкъдыр ва сюйкюмлюдюр 70 ракаатдан сиваксыз этилген. Ону учун шонча да сыйлы зат сивак деп айтагъан зат, сивакны, къардашлар, юрютмеге тарыкъ. Мен айтайым, унутуламыса, гьар ерге эки-уьч салып къойсагъыз, 10 манат, 20, 30 манат, ол бек зат тюгюл. Ону учун гюнде бир-эки керен сама жувмагъа да гёрсете. Сивакны жувмагъа гёрсете. Бир. Сивакны ярамайгъан затлары, масала, тишлеринги ышыгъан сонг, булай соруп-соруп, масала, сувун ютмагъа ярамай. Ону учун сивак тартгъанчагъа тюкюрюгюнг барын ичинге алып, масала, тайдырта, шу тюкюрюгюнг тайдырып, шу сувлу авзунга этмейсен дагъы, но къуру авзунга этип, но тюкюрюгюнг тайдырып этесен, къардашлар, сивакны. Сивакны сувун ютмагъа гёрсетмей, къардашлар, яман. Неге тюгюл десе, тишин арасына барса алгъан заман ол нас сувну ютма тарыкъ тюгюл, ону жувма тарыкъ, къардашлар. Дагъы да айта Аишат, Пайхаммарны агьлюсю, лап да сюйген Пайхаммарны гьадисин айта бу да. «فضل الصلاة بالسواك على الصلاة بغير سواك 70 ضعفا». Эки ракаат сивакдан къылынгъан намаз артыкъдыр 70 ракаат сиваксыз къылынгъан. Шонча да шолай артыкъ, къардашлар. Сивакны, къардашлар, дагъы да Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассаламны: «Мен, эгер мени умматыма къыйын болмар эдим буса, къыйын болар деп къоркъмай эдим бусам, мен олагъа борч этер эдим», — деп айтгъан, гьар намазны алдында ва гьар намаз жувунмакъны алдында, къардашлар. Ону учун намаз жувунгъанчагъа да, шонда сюннет, къардашлар, намаз жувунгъанчагъа сивакны тартдынг, сонг артдан буса намаз жувунма башладынг. Къара, аз затдан Аллагьу Таала бизге аз-маз иш этген, кёп бере, кёп бере, къардаш, кёп бере. Ону учун бизин жагьиллерибиз бар, масала, сакъал яхшы зат. Тек сакъалны размери ёкъ, къардашлар. Масала, 1 сантиметр къойсанг, 2 сантиметр къойсанг, 3 сантиметр къойсанг, масала, 3 сантиметрден къылынгъан намаз артыкъ, чем 1 сантиметр. Олай зат эшитмегенсиз чи? Ёкъ олай зат. Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, просто къырма ярамай, битди шону ичи. Лезвияндан сен сакъалынг къырмасанг, шо сен Пайхаммарны сюннетин юрютем. Хоть сакъалынг сени 1 сантиметр болсун, сакъалынг сюйсенг 2 болсун, 3 болсун. Тек Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, заманында, шо Пайхаммар, о гьалиги заман йимик болмагъанда, шулай тутуп, Жыйып тутуп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюбюн гесип де айырып къойгъан. Гьалиги машинкалар, олай затлар ёкъ, болмагъан чы онда. Бир яны, экинчи яны, шо Пайхаммарны йимик, саллаллагьу алейгьи ва салламны йимик, бу якъда Абу Жагьалныки де болгъан сакъалы. Бу якъда Абу Суфьянныки де болгъан, бусурман болгъан чагъы да. Шо ердеги бары да эргишилерники, Макканы ичинде, масала, капири болсун, жугьуту болсун, эрмелиси болсун, отгъа къуллукъ эт, бары да эргиши деп айтагъан халкъныки, барында узун тюклери де болгъан, сакъаллары да болгъан шо гюн. Ону учун, къардашлар, сакъал яхшы, аздан къойсанг, таманлыкъ эте. Тек Пайхаммарны сюннетлери бар, сивак, Пайхаммарны сюннетлери чалма. О кюйде огъурчан тюрлю-тюрлю сюннетлери бар. Ону учун бир гёрюнеген зат. Бу къара сакъал къойсанг, арив гёрюне, арив этдинг. Ону мода учун къойсанг, карагьат даже сакъал къойма, къардашлар. Мода учун, жагьиллер гьали намазда этмей нормальный сакъалны, гьай, бар заты. Олай зат ёкъ, къардашлар. Ону учун сюннетлер тюрлю бар. Ичинден сайлап, сайлап, яхшылар юрютме тарыкъ, яхшыларына къарышып къалма тарыкъ, къардашлар. Амма бек сюннет тюгюл экен, сюннетни къойдунг, кюйюнден къойдунг. Пайхаммарны, саллаллагьу алейгьи ва салламны, къардашлар, гьадиси айтагъан: «من توضأ على طهر كتب له عشر حسنات». Кимни, мундан къарасагъыз, гьадисден англашыла, гьар намаз жувунагъан дей. Масала, эртен намазгъа жувундунг, тюш намазгъа да намазынг бузулмагъан, масала. Экинни намазгъа да бузулмагъан, оразаны тутгъан заманда эртен намаздан яссы намазгъа чыгъып гете адам. Тек болгъаны учун Пайхаммарны гьадисинден англашылагъан зат, намазынг бар буса да, намазны уьстюне намаз жувунмакъ сюннет, къардашлар. Ону учун тюш намазынг бар, туалетге де барма сюймейсен, бир зат да сюймейсен, тек болгъаны учун намазны уьстюне намаз жувунмакъ, къардашлар, نور على نور. Нюрню уьстюне нюр къошулгъан бола, къардашлар. Ону учун Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, ким намаз жувунгъанлыкъны уьстюне бирдагъы уьстевюне намаз жувунса, 10 яхшылыкъ языла дей. Пайхаммар айта, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Намаз жувунгъан заманда, намаз жувунмакъны лап сюннетлери сивак тартмакъ, намаз жувунгъан заманда етти ерли жувма, масала, тирсекге ерли буса, уьстге ерли чыгъартасан. Масала, багъынчакъгъа ерли буса, тобукъгъа ерли жувасан, масала. Бизин мазгьабда бир тюкге тийсе санагъан буса, бар савлай тюклеринг барын да зат этесен, артыкъ этмек, къардашлар, любой затны шо сюннетлерден артыкъ этсе яхшы бола. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Я Билал, не зат саялы сен менден алда гирдинг женнетге? Не себепден?» — деп айта. Гетген гече гёргеним деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Пайхаммарны тюшю де, булай тюрю де бир чи, пайхаммар о адам. Ону учун гетген гече женнетге гирген деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Бу тапочкалар юрюй чи, хыш-хыш деп. Шолай тавуш гелди дей. Къарадым дей, Билал асгьаба, уже менден де алда гирип токътагъансан дей, Билал айта. Билалгъа айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Не себепден гирдинг деп айта бугъар, Билалгъа. Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, жавап бере. Бу Билал асгьаба: «Бир заманда да мен намаз жувунмадым, артымдан сюннет намазны этип тюгюл эсе. Бир керен мени эсимде ёкъ, — дей, — намаз жувунуп битген заманда, шо намаз жувунмакъны сюннет намазын къойгъан заман мени эсимде ёкъ», — деп айта бу Билал асгьаба. Ону учун намаз жувунагъанда сивак болмакъ, намаз жувунагъанда етти ерли жувунмакъ, намазны жувунгъан сонг артында эки ракаат отдельно оьзю намаз жувунмакъны сюннет намазын этмек, къардашлар, инсанны женнетге элтеген ва Аллагь рази этеген амаллардан, къардашлар. Къыямат гюн болгъан заманда бизин умматны айрыча, оьзге уммат тюгюл, мени умматым деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам: «إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء». Къыямат гюн болгъан заманда мени умматым деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, оьзлер жувунагъан заманда артыкъ жувунгъан саялы да, шу жувунагъан ерлеринден артыкъ жувунгъан саялы, «غرا محجلين» деп айтып чакъырылажакъ дей. Оланы маънасы, бу атдан гелген да, бу къашгъалы, бу аякълары акъ, къоллары, аякълары, масала, акъ, шолай болуп нюрден болажакъ деп айта мени умматым. Неге? Шу намаз жувунагъан заманда бираз артыкъ жувунгъан саялы. Пайхаммар айта, кимни гючю чатамса, шолай этмеге бажарыламса, шону узатмай къоймасын дей, сюннетни узатмай къоймасын дей, артыкъ этип. Бухари, Муслим токъташгъан гьадислерден, къардашлар. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, аривленежек дей, намаз жувунгъан адам шу йимик болажакъ дей. Намаз жувунгъан нюрю, амма артыгъы буса, шу оьзю нечакъы артыкъ жувунса, шончакъы безенежек деп айтгъан. Эгер арагъызда ким сама гючю чатамса, шону этмей къоймагъыз деп Пайхаммар тилев гьисапдан, сюннет гьисапдан муну тилей туруп гетген, къардашлар, бизге шу намаз жувунгъан заман артыкъ этмек деп айтып. Бир дагъы, къардашлар, эртен намаз жувунгъан заманда, эртен намазгъа, хасокъда биз сразу исси сувгъа чабабыз. А Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, лап яхшы эртен намаз болгъан заманда, яни шайтанны къолундан къутулдунг сен бу сагьат. Сени ятдырып да, ят, ят, ят деп тура сагъа шайтан, гьарам малны къолундан сыкъырылып турдунг сен шайтанны. О заманда намаз сен, шайтан сени артынгда гьали. Бу сагьатда да Пайхаммар не айта? Салкъын сувдан жувунугъуз дей эртен. Болагъан озокъда салкъын сувдан жувунуп авругъуз деген маъна тюгюл. Бола туруп адам салкъын сувдан жувунсагъыз, шо уже гетди шайтан. Шайтан не затдыр? Шайтан исси зат. Шайтан биз билеген ялын, от. Ону учун салкъын сувдан жувунса, шайтан сёне, къардашлар. Ону учун мен Аллагьгъа айтып гетгенем шуну. Бираз васвасы бар адам, тюрлю затны. Яда буса шайтандан уже бираз машгъул адам, артыкъ этип, артыкъ этип жувунуп йиберсе салкъын сувдан, гетди шайтан. Ону учун болагъанлар эртен о сув тёген кюй бар чы. Шамил агъай гибер япаман оьзю, Аллагь рази болсун. Сув тёгюп боламыса адам, о вообще къыйынлы, о адам шайтан болмай адам ичинде. Шайтан болса да гиччи, гючсюз токътай, къардашлар, инсанны ичинде шайтан. Бола туруп Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам, сивак тартмакъ, боламыса салкъын сувдан узакъ этип жувмакъ, артыкъ этип жувмакъ, къардашлар. Ону о заманда, къардашлар, бизин уьстюбюзде шайтан болса да, шайтан бизге кар этмежек, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: ким намаз жувунагъын бек жувунса, артыкъ этип жувунса, оьзю де къатты сувукъ гюн, шо сувукъ сувдан жувунса, шогъар булай исси сув, бани ичинде исси сувдан эсе, эки керен артыкъ савап болажакъ дей. Ону учун Аллагьу Таала сизин де, бизин де намаз жувунагъанда мекенли жувунагъанлардан Аллагь бизин этсин, Аллагь. Намаз жувунагъан эдеплери, къардашлар, кёп бар. Бизин Аллагь буюрса, аналарыбыз, бизин аталарыбыз дегендей, алдынгъылар кёбюсю бираз жувунагъан заманда бираз башгъача жувуна. Нечик жувуна десегиз, къардашлар, къолларын жувагъан заманда мен ниет этдим намаз жувмакъ фарз, Аллагьу акбар деп къоя. Шу ерге яхшы тынглагъыз, къардашлар. Къолларын жувагъан заманда ният этип къойса, саналмай. Ниятынг да бетинг жувмакъ да бирче болма тарыкъ. Ону учун къолларын жувагъан заманда бисмиллагьи рагьмани рагьим, битди шунда. Къоллагъа ният айтылмай. Ният айтыла, къолунга сув алып, бетинг жувма башладынг, мен ният этдим. Муна шу экиси бирче болма тарыкъ. Бет жувагъанда да, ният да экиси бирче болмаса, адамны намаз жувунгъанлыгъы саналмай. Ону учун сизин къатынларыгъыз бармыса уьйде, агьлюлеригиз бармыса, шолай бисмиллагьи рагьмани рагьим, мен ният этдим намаз жувма фарз, Аллагьу акбар деп, сонг бетин жувамыса, шолагъа сиз айтыгъыз, шо намаз жувунмакълыгъы шону саналмай. Бетин жувмакъ ниятдан бирче бир, сонг айрыча булай бирдагъы бетин жувмакъ эки, къолларын жувмакъ уьч, сюннетлери, къардашлар, тахлил этмек, шу бармакъ араларына, масала, булай шу деп этмек. Сонг баш бармагъы унутулуп къала кёбюсю. Булай этилип къала кёбюсю, баш бармакъ къала. Ону учун баш бармагъын да мунда булай айрыча булай тахлил этмек, араларына гийирмек, и муна булай этмек. Шу да сюннет, къардашлар. Сонг дагъы да гелейик, бирдагъы экинчи, бизде эсимде кёп юрютмей, башына масгь этмек. Уллулар нечик уьйренгенсиз, къолуна сув ала, оьзюмню ичинде гёрген, къолуна сув алып, «Аллагьумма гьаррим шаъри ва башари алан нар». Муна. О тюз тюгюл, къардаш. Неге, мангалайны сен уже жувгъансан, бетни ичинде, о саналмай о. Болма тарыкъ, къардашлар, баш. Масгьу болма тарыкъ башына. Ону учун къарагъыз, сиз бу уьйге баргъан заман интересге, сиз уллу адамлар, къатынларыгъызгъа къарагъыз, 60 йыл, 70 йыл, 80 йыл къатын гишиге къарагъыз, башына вообще сув тийилмей. Ону учун, эрлер, сизин бойнугъузда къатынланы шоланы уьйретмек, уьйретмесегиз, Аллагьны алдында жаваплы болажакъсыз. Шогъар айтмайлы, экинни намаз болгъан заманда, муна гьали бугюн ахшам экинни намаз, гьали жуваланы мен къарайым сагъа деп айтыгъыз, мен айтагъаны кёбюсю шолай жувуна. Ону учун сув алдым къолуна, явлукъ тюбюнден сама гийирсин булай этдирип. Шо явлукъ тюбюню ичине гийирип деп чыгъарып къойса да, шо да санала, къардашлар. Яда буса бек байлагъан буса, булай этдирип байлагъан буса, булай уьстюне, явлукъ уьстюнден деп этип, деп сувну оьтгерсе, шо да санала, къардашлар. Амма башына тиймесе, масгьу деп айтагъан саналмай, шолай намаз жувунгъан жувунув да саналмай. Шу экиси де лап да бек Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дагъы да бек не айтгъан? Бир гиши гёрген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам намаз жувунагъан, тек, гьали, особенно бизинки йимик къурсагъы болса, уже созулуп болмайсан чы аякъгъа. Ону учун кёбюсю аякъ уьстю жувула, муна шу арты, шо ер къалгъан, къардашлар. Ону учун Пайхаммар не айтгъан? «Вайлул лил аъкъаби минан нар». Шу артын, намаз жувунагъан заманда шу аягъы уьстю жувулур, арты бар чы, багъынчакъны лап арты. Шо ер жувулмай къала, къардашлар. Шогъар Пайхаммар айтгъан, шо акъакъ деп айта шо ерге. Шо ерни жувмайгъанлагъа жагьаннем болажакъ деп Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам. Бир адам гёрюп, сен жувунмадынг, жувун янгыдан деп айтып, шо ерин гёрген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Ону учун бираз къурсагъыбыз уллу буса да, бираз ичге гиртип жувуп, тюбюн, обязательно тюбюн, шо аякъны артын жувмасагъыз ярамай, къардашлар. Шогъар да шу эки-уьч зат: ниятны шу ерде этмек, масгьу и аякъланы шо мекенли жувмай. Шогъар къарасагъыз, шондан кёп хата чыгъажакъ, къардашлар. Агьлюлерибизге, билмейгенлерибизге уьйретмеге барыбызны да бизин борчубуз. Аллагь сизин де, бизин де мекенли намаз жувгъанлардан Аллагь бизин этсин. Сивак тартагъанлар, сивакланы уьюнде къоймайгъанлардан Аллагь этсин бизин, я Аллагь. Аллагьны разилигин алагъанлардан бизин Аллагь этсин.